3rd May 2026, tuni Pathen ni jingvai kaikhom kikhanin Evangelical Churches Association, ECA, Mongbung in baptisma chang ding ho upna kinei jin, mi thum le li in tuni a hi baptisma la ding ahi. Baptisma chang ding ho ahi. Secretary pan pon tho ta a langa khu tui pipe control hin. Tuni nikho a baptisma chang ho, witness bol ho ahi. Phat le nikho, kum le lha akikhel toh kilhonin Mongbung in tuni hin pool, water pool akicho in, chua hi baptisma chang ding ahi. Kipa umin Pathen phat pha eipeuvin, tunin naote mi gup ho jouse Jesu Christa tahsan huhhingpu kisana baptize chang dinga kigotsa umna jal uvin Pathen thangvahna eipeuvin. Tuhin houbung chairman pa in ipi hile naote ho thudoh iga nei masang uvin, ikipat thei diuvin taona mang intin, jou teng tah le naote ho thudoh kahin nei pai ding ahi. Tun upa pu phat ga peu te le, houbung chairman pa. Ngailutna le tuna dim, Pathen, Pathen lungsetna kidang tah kachang in. Vannoi leiset bu lhangdang, lungdon lungin phuisan atam tah um jongle, tunia nachate Mongbung houbung nei umpi uva, kachate katute ho mi gup baptisma chang thei dinga aum jeh in amaho jal in namin kathangvah in ahi. Hepa, tua hi pastor deitah uvin hiche kin ahin toh ding ahi. Kin tong ding pa, kin thei ding nangman namanchah a, baptisma chang ding ho jong nangman namanchah a, boina imacha umlou a kitup keicha, hiche baptisma phat hi abul a pat achai tokah in Lhagao Theng a nei umpi diu. Mipi ka program u abul a pat achai tokah in Lhagao Theng a nei umpi na phatthei boh, nei kichaisah diu ngaisan. Ka hinkho le ka phat ho jouse nakhut a kahin, nangma thangvah puma, Huhhingpu Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Naote ho, lang, lang, nei nang lang. Hiche pet chun Jesu John khut a baptize chang din Galilee a konin John henga Jordan lama hungin ahi. Ahivangin John athupha, nangma khut a chan ding soh cheh a, nangma kahenga hung nahim ati. Jesun adonbut in, tun hisah poupou in, ijeh inem itile chonphatna jouse aboncha hitia hi bulhit ding dol ahi. Chuin apotdoh paitan ahi. Chuin veuvin, ama adingin vankot akihongin, chule Pathen Lhagao vakhu banga hung lengin, hiche kachapa deitah hi achunga kalung alhai tange, atin, vana awgin chun ahung gin ahi. Pathen athusim a phatthei boh hen lang. Baptize iti teng tah le hin, eima nop dan dan a kum lhin mana hi jolou kisei pang uvin. Tunin nahon jong naneo a kon Pathen thu nahung kijil uvin, nahin he uvin, natahsan nau naphongdoh uvin ahile, eiho jeng seh lou a Pakai Jesu Christa amatah jong baptize chan thudol he uvin. Baptize hi ipi ham iti ahile, laiya Rom sut chi vena ahile, thin asin, Rom mite henga solchah Paul lekhathot chun, bung 6-na, chang 3 chang 4-na, eiho Christa Jesu a baptize chang chang se hi athi a baptize chang ihiu hin het lou u ham? Hijeh chun Pa loupina vanga Christa thilha kona kaithou banga chu eiho jong hinkho thah lam ijot theina diuva baptize chan hi athi a ama toh kivui tha ahitauvin ahi. Ajeh chu ama athi ding banga ithi uva ama toh kijop man ihiu le athokit le ama ithokit diu ahi. Pathen athu avel a isim nau phatthei boh hen lang. Amen. Tunin naote ho jouse kei thudoh kahin nei ding ahin, kipa um kasa in, Thangjalen ahin, Seigoulen ahin, Nehkholal ahin, Lamkhonei ahin, Manneingai, Vahneichong, Veineichong, nangho jouse kei hi tunin baptize chan ding nanop u hitah toh kilhonin, adehset in tuni hin thudoh kahin nei diu nahin lungtheng selin, nangho lungchanga kona nahin donbut diuvin kanomin. Tuhin nabonchang keiu namin u kahin seija ahile, ajo a kasei bang banga nasei diu hitan. Thangjalen, nangma, Seigoulen, Nehkholal, Lamkhonei, Manneingai, Veineichong. Tuja baptize chan ding nanom tan, Pathen dihtah khat seh, lei le van sempa, chule vaihompa aumin, achapa chang khat neisun chu hi eipe tauvin, aja ngaina jeh in tonsot hinna ichang tauve ti hi natahsan em? Kipa ume. Tua hi nasei masang uva namin u kahin sei ding chu. Nachonset ngaidamna nakihena, Pathen toh kichamna nanei mong hinam Thangjalen? Seigoulen. Nehkholal. Lamkhonei. Manneingai. Veineichong. Kipa ume. Jesu Christa chu nahuhhingpu tahbeh a napom a, cross chunga nachonse a, athin themna channa dingin athi lah a kon kaithou kit tai ti hi natahsan em Thangjalen? Seigoulen. Nehkholal. Lamkhonei. Manneingai. Veineichong. Kipa ume, Pathen nabonchauvin phatthei naboh soh kei hen lang. Nu le pa min jong gasei jiji u he pa. Nemkim. Thusei anunga. Thangjalen nangma, tuja baptize chang ding nanom tan, Jesu Christa chu nahuhhingpu a napom a natahsan a nakisan tah jeh in, Pakai lhacha Pastor jal keiman, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min baptize kabol in ahi. Hiche Pathen chu na Pathen hihen lang nachunga amai vah nisa bangin vah ding jeng tahen. Amen. Bana Seigoulen. Seigoulen. Seigoulen nangman, tuja baptize chang ding nanom tan, Jesu Christa chu nahuhhingpu a napom a natahsan a nakisan tah jeh in, Pakai lhacha Pastor Jalal keiman, tutah hin Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min baptize kabol tan ahi. Hiche Pathen chu na Pathen hihen lang, nachunga amai vah nisa bangin vah ding jeng tahen. Amen. Nui oi lou. Nehkholal. Nehkholal nangman jong baptize chang ding nanom tan, Jesu Christa nahuhhingpu a napom a natahsan a nakisan tah jeh in, Pakai lhacha Pastor Jalal keiman, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min baptize kabol tan ahi. Hiche Pathen chu na Pathen hihen lang, nachunga amai vah nisa bangin vah ding jeng tahen. Amen. Lamkhonei. Lamkhonei nangma, tuja baptize chang ding nanom tan, Jesu Christa nahuhhingpu a napom a natahsan a nakisan tah jeh in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin, Pastor Jalal keiman baptize kabol tan ahi. Hiche Pathen chu na Pathen hihen lang, nachunga amai vah nisa bangin vah ding jeng tahen. Amen. Manneingai. Hapen sunga chu jep lut tau. Manneingai. Manneingai, nangma tuja baptize chang ding nanom tan, Jesu Christa huhhingpu a napom a natahsan a nakisan tah jeh in, Pakai lhacha Pastor Jalal keiman, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min baptize kabol tan ahi. Hiche Pathen chu na Pathen hihen lang, nachunga amai vah nisa bangin vah ding jeng tahen. Amen. Veineichong la. Veineichong. Towel kichoi uvin kitia sei ngai lou. Veineichong nangman, tuja baptize chang ding nanom tan, Jesu Christa nahuhhingpu a napom a natahsan a nakisan tah jeh in, Pastor Jalal keiman, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min baptize kabol tan ahi. Hiche Pathen chu na Pathen hihen lang, nachunga amai vah nisa bangin vah ding jeng tahen. Amen. panchaina lunggil tah a kamanchah diu hin, chang khat, chang khat na. Jesu nungjui ding kei kakipan tai. Jesu nungjui ding kei kakipan tai. Jesu nungjui ding kei kakipan tai. Kikit lou ding, kikit lou ding, kikit lou ding. Cross chu kama a, vannoi kanunga. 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 Vannoi kanunga. Cross chu kama a, vannoi kanunga. Kikit lou ding. Kikit lou ding, kikit lou ding. Kipa ume, tuhin, Upa Pu vin Bible chang mun khat hin sim peh uvin tin. Cha chu taona iman diu ahi. Luke bung 6 chang 1 chang 2 chan. Chang 3 chan hin sim peh uvin na. Sorry, Rom bung 6 chang 1 chang 3. Chang 3 chan no. Ngai bo. Chonsetna thina khita hinna. Chang 1. Achutile ipi sei ding hitam? Chonsetna chonsetna dinga chonset ding ding ham, chuti ponte, chonset lama thisa eiho, chonsetna iti hin ding nalai ding ham? Eiho Christa Jesu a baptize chang chengse hi, thina baptize changa ihiu hin het lou ham? Pathen a thusimna phat hin lang. Naote jouse, chonsetna ivui uva, kin changa tuni chu chonsetna itah tah lou diuvin Pakai min kahin temin taona nei ding kate. Van le leiset sema kihousi, sema ka Pa u ka Pathen u. Tunin na phattheiboh naote chunga nangman hin tunin na phatthei na. Tunin nangma cha dihtah hi naote thanin Satan thilbol hi achunga va lhatna tamtah pi hung um thei ding ahi. Hiche ho jouse a kona Pakai, Lhagao Thenga thahatna thaneina thilbol theina pe din na pam na phatthei. Loupi nangma hung changin lang.